Lemaknyo, ya Allah. Bang, ngapo nak minta kau? Maaf deh, ya. Belut ni. Oh iyo, At, mumpung kau lagi datang ke sini, At. Caknyo kito perlu meeting, At. Meeting apo? Meeting preman, At. Jadi kito ini perlu yang namonyo personal branding. Weh, apo itu, Bang? Kito tuh harus ado namo julukan, At. Kalo aku, Amir Singo. Oh. Udah, Bang, mun cak itu. Aku nak ganti namo jadi Fuad Kobra. Kemaren, At. Lah, ngapo kamu takut, Bang? Itu lah sangar namo belakang ado. Sudah, kau panggil, suruh ke sini. Hoi! Ngapo yang manggil aku, Bang? Bukan, kemaren tuh kan belum kenalan. Namo kau ni siapo? Namo aku Satria Buayo, tau dak? Woi, sudah, Kak. Lajulah, Kak, lewatlah, Kak. Hai. Woi, Bang, ngomong-ngomong soal buayo tadi, cak mano, eh? Hai, manis. Nah, cak itu, At. Buayo darat ruponyo, Bang.